Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali lagi dengan saya di channel Ayu Palansar 87. Welcome back to my channel. Inilah sedikit penampakan dari kondisi areal tempat kerja setelah hujan deras dan angin kencang semalam, teman-teman. Pondok kita ini hancur diobrak-abrik oleh angin. Kondisi lokasi becek, guys. Ini dia, guys, penjaga tenda kita, guys, si manis. Inilah dia, guys, tenda kita. Aduh, hancur, guys. Sudah tidak ada tempat berteduh lagi. Kita harus renovasi kembali. Gila kondisi, guys. Semalam ini hujannya cukup deras dan disertai angin dan petir, guys. Inilah dia Transformers. Operator kita lagi melakukan grease alat dan P2H sebelum melakukan kegiatan, memastikan dulu bahwa alatnya sehat, normal. Kita akan melakukan kegiatan di pagi hari ini, guys. Ini dia 4 orang ini diskusi masalah tenda yang hancur karena angin. Ini guys, ini yang ini pelakunya ini, guys. Jadi bagaimana ini bapak-bapak pengawas ini kondisi lokasi yang setelah hujan semalam ini? Mama saja. Ternyata. Bagaimana ini? Kita ngopi-ngopi akan dulu belum mama. Bagaimana mau ngopi kalau basah di sana di tenda ini? Aduh. Dengan asiknya dia mengisap sebatang rokok, guys. Melihat keadaan Ya. Kondisi area tempat kerja, guys, becek. Silakan di komen-komen, guys, diketik di kolom komentar apa yang ingin ditanyakan, dan jangan lupa di subscribe. Mohon dukungannya, guys, di channel ini. Jangan lupa di subscribe. Ini dia penyedotan alat sebelum awal shift. Ya beginilah, guys, ngecek. Pemandangan laut di pagi hari, guys, cukup tenang dengan hamparan awan yang memanjang. Ini dia, ini yang punya fit setengah ini. Dia pakai kacamata dulu, guys. Kembaran dengan Tom Cruise. Guys.
Anu kayaknya nggak ada Webel, habis Webel. Webel habis. Webel habis di bawah Webel. Tenda lagi. Nah inilah keluh kesah mereka ini setelah hujan semalam memporak-porandakan tenda mereka guys. Nah, ini namanya Bapak Awi ini dia asli dari Malaysia. Nah, kalau yang di sebelah itu dari Brunei Darussalam itu. Hai guys. Ah itu dia guys. Hai guys. Hey guys. Tadi pagi dia makan gado-gado 2 piring guys. Sebentar dia mau berak-berak lagi nih. Oke teman-teman, demikian untuk video pagi hari ini. Jangan lupa di like, komen, dan di subscribe channel ini guys. Mohon dukungannya karena subscribe itu gratis guys. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.